Abahingi nibagira ngu babaire baahingire embibo zaabo barikumanya ngu enjura neegwa beitu eburiireyo obwahati okwerarikirira baine kwingi. Twine okwerarikirira kwingi munonga ahabw'okuba omu kwezi kwa munaana kurikutandika enjura yaabaga yaagwire mbwenu obu enjura teriho tubaga twateerire embibo zirikumera mbwenu obu tihaine embibo ekamerire. Turamanya oba ekibaireho n'enki kwonka ebintu byona birikwoma, emigambo yoona yaherize kuhwaho, emitumba nayo erikugira n'ebitungwa birikufa mbwenu itwe titurikukyenga gye. Emyezi eshatu ehingwire kuruga omu Kwakataano enjura tekagwire omuri omuri Kigyezi particularly omuri Mpungu Parish, Rubanda District ahi nyowe nk'omuhingi ohingire mondi kandi enjura etakagwiremu. Nyine okwerarikirira ahabw'okuba enjara neeza kutwita abantu abaingi ahabw'okugira ngu eby'obuhangwa bikashiisha, enjura tiyaashusha kugwa so embeera yo ti nungi munonga. Aba nibashaba gavumenti okubaronderayo embibo ezindi eziraabaase ekyanda ekirengyesereize omu kyanga kyabo. Gavumenti turashaba ngu etuhe embibo tukwasiganya na Ruhanga ow'ahaiguru atuhe enjura tuhinge tubyare embibo. Akasofa nawe kahika aha midaara, omuntu aine abaana mushanju arikugura omufungo gw'emondi, omufungo gw'emondi guri emondi etaano haza emondi buri mondi ni siringi bibiri haza omuhingi kunu ni siringi 50. Mbwenu okagura omufungo gw'emondi oine abaana bataano ahabw'omushana, omushana gwaba gutarikujwa tubaire tuhingire emboga, orikuteekyera abaana otuboga okasa akahunga okasa oburo bw'omukoma abaana bakarya. Prossy Mbabazi Akampurira, omuny'eishengyero w'abakyara ahabwa disiturikiti ya Rubanda yatworeka ngu nabo nk'abeebembezi bashobeirwe. I had not seen this in Rubanda before but as a woman member of parliament I continue to educate my women that we have to get another way of doing farming and that's what government is emphasizing and the only thing we need to continue empowering them is educating them. If we have such a season of drought, how do we now manage and work through it so that it doesn't leave us in poverty? Ekyanga kya Kigezi kimazire emyezi ena kitakareebire njura yoona kandi abatuura nibagira ngu ogu nigwo murundi gw'okubanza eki kirikubaho omu kyanga kyabo. Gashakwa Job naamanya.